Mateo 19, Divorsio. I a sosodé ku ora Hesus a kaba di papia e palabranan akí, el a sali bai for di Galilea i a yega na e region di Judea, na e otro banda di Yordan. I multitutnan grandi tabata siguié, i e tabata kura nan ayanan. I algun fariseo a bin serka dje pa pon'é na prueba, bisando, Lei ta pèrmití pa un hòmber divorsiá su esposa pa kualkier motibu? I el a kontestá i a bisa, Boso no a lesa ku esun ku a krea hende for di prinsipio a traha nan hòmber i muhé? I a bisa, Pa e motibu aki un hòmber lo bandoná su tata i mama i lo uni ku su esposa, i nan dos lo bira un karni? Asina anto, nan no ta dos mas, sino un karni. P'esei loke Dios a uni, no laga ningun hende separá. Nan a bis'é, Pakiko anto Moises a ordená pa dun'é un karta di divorsio i pa mand'é bai? El a bisa nan, Pa motibu di e duresa di boso kurason, Moises a pèrmití boso divorsiá boso esposanan. Ma for di prinsipio no tabata asina. I mi ta bisa boso, ken ku divorsiá su esposa, si no ta pa motibu di inmoralidat seksual, i kasa ku otro muhé, ta kometé adulterio. E disipelnan a bis'é, Si ta asina ku e relashon di un hòmber ta ku su esposa, anto ta mihó pa no kasa. Ma el a bisa nan, No ta tur hende por aseptá e palabra aki, ma solamente esnan na kendenan el a wòrdu duná. Pasobra tin uniko ku a nanse asina for di bareka di nan mama, i tin uniko ku a wòrdu hasí uniko dor di hende, i tambe tin uniko ku a hasi nan mes uniko pa kousa di e Reino di shelu. Esun ku por aseptá esaki, lag'é asept'é. Hesus ta bendishoná mucha chikitu. E ora ei algun mucha a wòrdu tresé serka dje pa e pone su mannan riba nan i hasi orashon. I e disipelnan a reprendé nan, ma Hesus a bisa, Laga e muchanan, i no stroba nan di bin serka mi, pasobra e Reino di shelu ta pertenesé na esnan manera esakinan. I despues di a pone su mannan riba nan, el a bai for di einan. E hóben riku. I mira, a bin un hende serka dje ku a bisa, Maestro, kiko ta e kos bon ku mi mester hasi pa mi por haña bida eterno? I el a kontest'é, Pakiko bo ta puntra ami kiko ta bon? Tin solamente un ku ta bon, ma si bo ke drenta bida, warda e mandamentunan. El a puntr'é, Kualnan? I Hesus a kontestá, No mata, no kometé adulterio, no hòrta, no duna testimonio falsu. Honra bo tata i bo mama, i stima bo próhimo manera bo mes. E hóben a bis'é, Tur e kosnan aki mi a warda. Kiko mas mi falta? Hesus a bis'é, Si bo ke ta perfekto, bai i bende bo propiedatnan i duna na hende pober, i lo bo tin tesoro den shelu, i bin sigui mi. Ma ora ku e hóben a tende e palabranan aki, el a bai tur tristu, pasobra e tabata doño di hopi propiedat. Anto Hesus a bisa su disipelnan, Di bèrdat mi ta bisa boso, ta difísil pa un hende riku drenta e Reino di shelu. I atrobe mi ta bisa boso, ta mas fásil pa un kameo pasa dor di wowo di un angua ku pa un hende riku drenta e Reino di Dios. Ora ku e disipelnan a tende esaki, nan a keda mashá asombrá i a puntra, Ta ken por wòrdu salbá anto? I Hesus a keda wak nan i a bisa nan, Serka hende esaki ta imposibel, ma serka Dios tur kos ta posibel. E ora ei Pedro a kontestá i a bis'é, Ata nos a bandoná tur kos i a sigui bo, ki kanton nos lo haña? I Hesus a bisa nan, Di bèrdat mi ta bisa boso, ku den e regenerashon, ora ku e Yu di hende lo sinta riba e trono di su gloria, boso ku a sigui mi tambe lo sinta riba diesdos trono i husga diesdos tribunan di Israel. I tur hende ku a bandoná kasnan òf ruman hòmbernan òf ruman muhénan òf tata òf mama òf yunan òf kunukunan pa kousa di mi nòmber lo risibí hopi bes mas tantu i lo eredá bida eterno. Ma hopi ku ta promé lo ta último, i e últimonan lo ta promé.